jotono kha tongthokha tini oro phaiwi manjakmani, tei oro phaiwi kok sanani sep manmani, tei je samungni bagwi chwng tini oro kuthum laikha. A samung wngkha chwng kaisa library, Kokborok ni library, Kokborok ni bagwi simi ya, abo library, mane no library, chini jorani khorangni luku bijapno kaisa chwng khulokna nailaikha, uansuk laikha, abono chwng tini supungwi mankha chini uansukmungno, chini naimungno. Tei tini oro manjak phainai puilano chini achukphang oroni Romoni, borom gwnang Romoni Debbarma, tei tongo ani yaksio chini phwrwngnai bokhorok Bibison Debbarma, tei chini okra bo eko Johorlal Debbarma, tei tongo bazar committee ni secretary Purnolal Debbarma. Haikhe tabuk bwskango tongo chini belai no rwbai gwnang, tabuk kwrwng, rwchap kwrwng. Bini jadu hwnma le kisani kok ya. Abo kisani kok ya no abo, abo kisani kok ya. A kokno bahai khe ta kha, bahai khe banok kha, o uansa kisa. Bini kokrok phaima twi. Haikhe abo hai borok tongo. Tei bwskango tongo chini, bono chini je chini imangno supung manmani, je borokni muchungmani ba bini yapharmani, bini kha kuarni bisingtwi supung mankha chini Boyar Debbarma, takhuk Boyar Debbarma. Tei tabuk kari okrarok, tei sikla chalairokno kwbang koro, jotono nani kha kaham, tei hamjakmung yapharo. Tini belai tongthokni sal. Tini babisa tei naikha khe 26 January, tei Projatantra Divas no. Lukuni thani, borokni thani je khomota ba power yapharjakmani a sal, lukuni bisingtwino lukuno ba deshno swnamwi naharnani bagwi je kerong swnamjakmani ba songbidhan swnamjakmani, a songbidhan twi je Bharat ha kotorno swnamwi tisanani, kwchwng khainani, kuchuk khainani bagwi je puila chongwi naharjakmani a sal, Republic Day. Tei o sal kwtharono chwng tini oro o chini library jorani khorangni luku bijap nok phiyoknani chwng sep mankha. Chwng a sepno tini hai sal kwtharono chwng swnamwi naharna chini imangno supungnani bagwi chwng khachong laikha. Tei a khachong thani haino hai taisa chini takhuk Boyar Debbarma bini yapharmungno chini nok oro room rimani bagwi belaino hambai yapharo. Tini chwng oro khatung khajani bisingtwi, naithok nukhungni bisingtwi chini a chikonsa room no chwng swnamwi rwlaikha. Chini bijap nok, bijap nok abo chikonsa wngwi mano. A puila to chwng chini aswk rang kwrwi, kha tong phano chukmani kwrwi, chwng abono aswk kotor khe puila nugwi maya. Phiya chikonsani bisingo no kotor no supungnani, a chikonsani bisingo kotor no nuknani, a chikonsani bisingo kotor no bwkhao chopnani. A light se o mombati hai, horo abo chikonsa se light. A hor khok bui wngkoi bwswk rwkha tei chikonsa. Aro mombati tei chikonsa phwnangkha abo tei chikonsa. Phiya mwnago abo kotor wngwi nukjago. Aboni pura nok twi. Aboni pura nok twi. Aboni chwng manwi rutugwi mano. Aboni chwng chini chamung rutugwi mano, chamung swnamwi mano. Thinangni bagwi chwng poriwi mano. Kotor samung tangwi mano. Abo haino chwng room chikonsa o kaisa chwng khlai rwlaikha. Phiya room chikonsani bwswk kotor bwthai yapri phaino. Abo a chikonsa room nino o hano o Takarjala hatino ni je o chikonsani bisingtwino sara chini hasteno, Bharat ha kotorno, o hayungno mukuri manani, o hayungno twidul manani, o hayungno lama phunuk manani, phan Bharat hati nongkhorwi. Abo aro bwswk chikon, bwswk kotor, bwswk eko naijaknai ya, o je pohor. A pohor no bwswk samung nangkha. Abo se kok. Nwng light kotorma mwswngwi agi pang light hwnlaio. Tamo khe light ekdom kotor aro tube kwbangma mwswng tongkha. Nwng aro kunu samung phnangliya khe, nwng aro kok poriliya, kunu khailiya, kunu koliya, tube mwswngjak, aro kunu samung liya khe abo kunu meaning kwrwi. Abo kunu manmung kwrwi. Phiya chikon sabono chwng kwbangma mannani bagwi se. Takhuk okra Johor Debbarma khe chwng sichanai bororok, sichajak borok se borok sichamani yang pholokni bagwi. Au, belai abo kok kisani bagwi kok bwswlwi sai thangkha. Bo ye chwng chini yakno phologwi rina nangnai. Chwng yak pholok laiya hwnkhe chwng tei abo tei pholokjakliya. Chwng yak phologwi nini yakno, nini yak kwrak tongo, kaham tongo. Ishwar no tamoni bagwi Kaitor nono yak kwrak kaham rikha. Nwng a yak bai nwng bwskang himdi, samung tangdi. A samung tangma logi logi nini ukulok o kwlai tongnai rokno yak phologwi tisadi. Chubachu wngwi bachao nini kha kwthai. Aboni bagwi kunu kotor kisu wngkokna nangya. Abo nok kotorma bo hwnwi hwnkha khe nok kotorma nainani o tongthotok abo nok bwsa tongkha jani bai mano. Kintu abo khatung khajani kok ya, abo uansukjaknai kok se, abo rwngjaknai kok, sijaknai kok, kuchuk beremni kok, kuchuk beremni uansukmungni kok. Aro mwtai niribili abo kaisa niribili siring siring o jaga, abo khe khati joma hai ma tongo, ani jodi khe aro siring siring khe aro oi lai khe gotang thun. Haikhe oro kok kalai kha kaisa je borokno mandi, eko sudu bijap simi ya, bijapni logi logi kisa borok, jemon, eko newspaper, daily newspaper rok, Bangla newspaper, abo kisa nangkokna nangnai. Borokno hari ya koi, kisa toni kha tei chawana kisa kisa thumlaiye, aro bwswk 150 taka se nango. Talo 150 taka abo painani abo aswk kotor kok ya. Room kaisa chwng manwi tongkha, aro jaga 150 taka se nango ekta. Eko, kochi khlai wngkha nai, ekta parna ba dal ni simi aro khe 300 taka se nangnai. Hingkhe abo khainani kho ang kha khlaio bo bisingtwi a uansukmung, a chubamung chini rok ongkhorwi phainai chini kok khwnawi ang belai khani tongma tongkha chwng wngkha wngkha. Chwng tamo wnglai salai laio chwng da tai wngsi tai da wngsi chini dopha da tai wngsi tai chuksi borok dera kha borok cha kha wngliya chwng kwrwi sukha tai wngliya wngliya hwnlai. Ang abono urang urang ma sao. Haikhe ba nwng o borok ni wngliya, bo chaya, bono bo chaya hwno, bono bo chaya hwno. Chaya se siwi tongo, hwnkhe abono ba sijak le. Bini chaya no si tongo, bini chaya no nwng si tongo, bini chaya no si tongo, hwnkhe nwng ba sinai le. Bo bini chaya no sibo, bo bini chaya no sibo, bo bini chaya no sibo. Joto se silai silai khe joto se sijak le. Chwng ba ekdom siya se kwrwi le. Joto se buini chaya no romlai manlaio. Buini chaya no romnai to abo kisa ni kok ya. Haikhe buini chaya no se romwi mano, hwnkhe buini chaya no se abo da cha si, abo da kasai man si hinwi hwnkhe ba nwng bo sijak se le. Chwng tabuk porinai oro boi porilainai, boi poriwi chwng kwbangma giyan ajenai. Ang kaisa bijap kariwi tongo tabuk, dopha hamkrai bo lama khainai. Abo bwskangni February o abo karijaknai, kaisa pandani bisingtwi aro ang norokno tini ni o sal kwtharni bisingtwi kobokmung aro aro manjak, sai manjak, manjak di. Jotono no ang kobogo. Chwng pohor no phunukna nangnai. Chwng puila chini rwngmungni pohor no, chini o chati no borok thani chwng sogwi rwna nangnai, borok thani pinna nangnai. O nwng tabuk nini a uansukmungni chati khao mwsangjakya, khe rwngmungni chati khao mwsangjakya, khe chwng bwskang phano chwng bwskango thangna nai phano thangmaya. Phiya bijap porimani yagulo chwng abo rwngnai, sinai thikno. Kintu bijap porimani, pori paikha, kwbangma bijap porikha, aro porikha, porikha giyanni kok, uansukmani kok, naharmung gwnang kok, kwbangma bijap porikha. Phiya abo giyan aswk bai ajekha, giyan aje phano a giyan no chapna nangkha kaisa. A giyan chapjakya hwnkhe, a ajejak giyan tung chapjakya hwnkhe, a giyan urungjak wngwi tongnai. Nwng boi porikha, sikha, bijap porikha, kwbangma porikha, dale dal porikha, abono no bokhrogo rwngkha, nwng giyan aje mankha, sikha, giyan nwng chapjakya khe bokhrogo urungjak wngwi teibo nwng hamya o kwlaijak. Abo nwng tamo khaina nang, o giyan no chabwi nahana nangnai. Chabwi nahana khe tamo khaina nangnai, chwng urang urang bwtwi khe malai laina nangnai, silaina nangnai, uansuk laina nangnai, kaisa ni uansukmung nini rwngmung, nini simung tei kaisa bai share khailaina nangnai, tei kaisa bai share khailaina, communication kaham wngna nangnai. Tei kaisa ang a bijabo swikha, tei sana naio je chwng aro wngkha o kunu ekta kaham no samung no tangna nailaikha. Hwnkhe kisa jorani bagwi salai laikha le, bo phita rilaikha, kok kaham salaikha, kisa kolaikha, ni salaikha wngkha, pailaikha, adhika paikha ba ghonta kisa pore khe, 2 ghonta pore, khe kheno damsa damni pore khe nogo thangkhe bo wnglai. Kunu kaham salai laikhe abono khao twi no, abo hai kheno boktita ba koklam narwkma, sudu koklam narwkna bagwi simi narwk laio. Abo simi se khnai rw, koklamni bagwi koklam ya. Ang abo chini sikla salai rok, chini Urmi song, chini Roman song, chini Rakesh song, khnai, chini Sudaran loi suka je, chwng koklam narwkmani boktita narwk khe boktitani bagwi boktita hinwi ta uansukdi. Boktita ekdom bwkhani hoite nokhorna nangnai, bwkhani hoite no tongna nangnai, a boktita mani koklam narwkmani logi bino nwng saknago. Abo hai khe swnamna. Chwng tamo nuk, koklam narwk khakai kok narwkbo, o je apni haibo tongo je, 20 taka, 30 taka riwi magazine kaisa painani bo siya, koni bagwi, kisa rang chubachu rinani bo siya, twi chini bijapni bagwi, chini hamkrai bagwi, bo se nwng boktita rikha sujuk ma khakai, aro thangkhe ekdom holo, town hall rok hai gurum sari, ma, hati sari, gurum sari hai kok kotor kotor sai. Aborokno chwng sini hai hinwi chwng ani a bijabo swikha. Chwng kok narwkna bagwi narwgo, sana nango hinwi sao. Atwi ya chwng kubui no sana hinwi sao. Ebong a sama bai ani tongmung, ani chamung, ani uansukmung, ani samung, ani kok sama bai ekdom kotomsa wngna nangnai. Chwng atwi borok no tongna nangnai. Tei kisa hwnkhe chwng kunu jaga thangwi nugwi phaikha, kaisa jaga nukha ang. Aro abo yo, chini ojama hinjaknai rok, montri, MLA bo kobo sakha. Norok chwngsa jaga kaisa borokno nugwi phaikha khai, o phikung bwthwi hi sakha, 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 sakha hinwi hawa hamkha, hamkha, nwng chwngno kaham hinwi sai phaikha, tai nini kok thangkha hinwi. Nwng kaham no sara Tripura guri tongo, haste guri tongo. Kaham no nukha hinwi bono phari thani. Bini aro kubui no kaham khe bono thwidulwi, bono tisawi, bini lama twi khe buino thwidulwi thangkha. Nwng aro se phikung bwthwi hakai, chwng common sadharon borok phano wngkha, je borok kosom rok phano wngkha, kebono nwng hasteo nugwi kaham, abole kaisa chubajaknai, thwiduljaknai, abole tisajaknai, a lama twi chwng himthai, uansukthai, hinwi tongwi sikhai, a lamano chwng soi soi hinwi uansukna hai, a lama tono chwng bono bwskang soi hinwi lai. Abo hai nang. Ahai khe chwng kok bai kok simi nwnglai tonglai, kok simi salailai, kok simi salailai, abo hai kok bai kok simi no o dopha kubui tongnai aro no. Chwng kunu samungno chengkha, hwnkhe a samungno cheng chengkha, khan khaikha. Ang miya bo sao, o chini lagwi mannai omo kaisa library, luku library hinwi kaisa, boni bisingtwi khaimani itihas abo system lai hinwi. Haikhe bahai khe ano hin pailai, sir, bwtwi khe bo uansukha, bwtwi wngkha. Abo jora ano simi ya, oro je chubai phai tongnai rok borokno bo hambai ridi, ano hambai rima lobwi ridi. Tei kaisa hwnkhe norok je khaimani no, je khaimani no mwthak sugwi naidi. Ang je khai tongmani, ang swimani, ang paithak bwswk jora tongo, ang mwthagwi naina nangnai. Ang somajni bagwi khaina naimani, paithak borok sogwi mano, aro se mwthaknani chetonna nangnai. Mwthaknani chetonnani, oro lama himkha khe dungur, paisukya dungur, borok bokhorok bo tam tong. Nainani bagwi no chetonnani. Ai khe ano, aro dungur nai khe khe, aro akham bari nai, kus nuknai khe. Norok mwthak suknani chetonnani. Jibonni lakmani, himmani, a lamano mwthak sugwi borok sogwi kha. Borok thangwi abo thagwi, borok thangwi aboni, eko cheng, aro borok chini cheng. A twi no mwthakma jaga se thangwi naina nangnai. Mwthakma jaga thangwi jephuru nai mano ya. Aphuru se wngnai, norok soi soi dophano sosai mannai, tisai mannai. Mwthak sugya lama majaro no pailaikha, aro thanglaikha, wnglaikha, hai mwnwi laikha, wnglaikha, tongthok laikha, khe tei wnglai. Chwng lama himnani mwthagwi sogwina nangnai, twibuk bo mwthagwi naina nangnai. Chwng hapung himkha khe mwthagwi, borok thang abo thagwi, borok thang abo pai, borok thang abo cheng, borok simi abo twi, haba mwthak sukna nangnai, haba meeting bo twi kok tongo, chwng tangkha khe haba meeting na nangnai. Abo kaisa ekta haba chwng habano meeting kha nangnai. Ang bo dophani bagwi hinwi nongkhorkha, swimung bisingtwi ang bo mwthak da bwswk manna nainai, norok bo mwthakwi bo jaga thangwi mano aro se. Chini thik ekdom mwthak sugwi. Oro ang yapharna nango. A mwthakmani norok chwng ang je kok sao a bui bai miliya. Bui bo ang bai tongnai rok khe sai mankha. Kintu a samung bai kaisa kok phano ang samungo Ishwar nini phan ang kaisa kok phano sudu kok bai simi khai tongya kho tabuk. Protiti kok no ang samung bai khainani chaitokna phanai bo tongo. Tabuk se jora. Kintu ang mansukha hinwi hinmani khe abo le chaya. Mansukha hinmani kebo mansuk hinmaya. Abo mansukna hwnkhai phaidi norok borok tini joto bachai phaikha khai. Mansukya tak tongnai. Chwng joto ni bai wak sabo sugwi manlai. Chwng kintu aboni bagwi joto ni yang wasa khuk wasa nanglai. Ang sikla chalai rokno sao, sir, bo chwngno kaham kok sao, mwtwi lama twi dulu, hwnwi hima bai ya. Tini twi dulu ya. Norok bo salsa twi dulu nang phaina nangnai, norok se bwskang bachai phaisini. Baluk hani tao, suti rok gai rok. Ai norok se bwskang bachai phaisini. O samungno, yaphang sabo, norok se nok yak tisa samung tangjago. Ari khe se norok phunuk sini. Ba nini mare khum phano thun, ba jesa bai phano suri thun, jan ja suri ma bai. Nini nwng samung hamya tang tongo, samung kaham tangma kwrwi, nwng koma kwrwi, suru nini jan ja, nwng kono suri ma bai bo mungsa no yaphar kla. Nini uansukma kaham no se yaphar di bono. Nwng bono ang, motwi chari ridi, ano pun tan nai, ano pun tanwi chari nai, ba batas lepsa bok nai, je Kaitor ni, ni je suri man jan ja je suri mung, abo bai bo mungsa hamjakya, bo naio, nini samung kaham. Ang je borokni bagwi chubai tongkha, ang borokni bagwi khai tongkha, ang borokni bagwi rang subai, kisa misa phano man, koi, subai tongkha. Ani a kha kaham no ang Ishwar ni thani yapharo. Ani uansukmung kaham no ang nini thani yapharo. Ani je bwkha kha kuar no ang nini thani yapharo. Ang le se uarwi tongkha, ano teibo uarnani sep ridi. Ang se khai tongkha, ano teibo khaina sep ridi. Ang aswk khe teibo khai thanai. Abono se yaphar di. Nini samung kaham no se Ishwar ni thani yaphar di. Nini uansukmung kaham se Ishwar ni yakung yaphango yaphar di. Nini rang suk twi koni bagwi. Abono yaphar khe Ishwar nono je nwng ringmani sai rok, riyai rokmai. Chwng khum yaphar yakarwi chini kuno onno surimung wngkha yakarwi chini kha kwtharno, chini kha kuarno, chini chubamung samungno, chini hamarini samung je tangmano abono yaphar di. Aboni yapharwi sadi, ang bwswk khaikha, bwswk gabukha, ano teibo aguknani phan ridi, ano teibo aguknani bagwi rang puisani, bo phasingtwi phan ridi, ang bwkhani phasingtwi phan ridi, ang bebak phan ridi, a phan bai ang teibo twi rwnai, teibo khainai, teibo bwskang thwngnai, teibo borokno yaphar di twinai. O phan se chwng sanlaina nangnai. Aboni bagwi jotono ang haino hai okrano koi bung narwgo, sikla salai kok bung narwgo, aswk sawino. Hingke chwng tabuk open kok salai rwnai tamo khlai mano hwnwi tei chari man chini kisa sana naimani chini, takhuk oroni, hingke yapri hingke chwng omo tamo khe tei chari tisai mano abo twi bo chwng tabuk open kok salai mano, hingke chwng samung khnalai mano, hingke norok je orok je sana muchungma tabuk sai mano, tabuk chwng bwskango bahai khe abono tei naithok khai obo ekta itihas. Takarjala phaima twibo hi, aro hwnkhe bwswk pinjakha, bwswk gongkha, abo nongkhorna nangnai, abo phaina nongkhorna bagwi tamo norokni bwkha uansukmung rok, abo tamo norok sana bagwi kok wngnai, ang kok oro nangbai. Jorani Khorang Public Library chengjakmani oro kaisa program o, program ni twiphang chini senior citizen, tai Jorani Khorangni publisher, yakhe editor, yakhe nokphang, tai oro Takarjala amchaini senior citizen, tai oro je specially prepared je khainai, bono tai Jorani Khorangni je follower, bono ani belai hambai tei specially thanks chini Charu Silpi, Charu Kobi hai, bo sara Tripura bini ekta kwthang hai tongnai, tongwi tongo. Jotono ani khapangni hamjwk rohorwi ang kisa kok sanai. Omo khe kaisa develop, kaisa correlated library. Hingke chwng saimano education is a powerful weapons for nation develop and state and personal and society. Sikha khe emon ekta powerful kaisa bini ostro. A ostroni bisingtwi onek kichu chini society, chini nation kaisa develop. Omo ang belai appreciate khaikha, ang full support, chini Jorani Khorang je editor ba nokphang, bises khe ani mungno khlaio. Ang agini kheno Jorani Khorang kisa link tongo. Ang kheno Jorani ni bagwi ang onek sinimani kintu belai kuthuk se agi jephuru natok rok khaio, aphuru chwng college o pori phuru kunna kun bai borok jorito tongo. Ano bar bar phone khai porbai kintu response rwni oro ang opportunity kaisa mankha, biya ang kaisa chithi manmani ang anyhow attend tongnai tini attend tongkha, ang full support khainai. O library Oro chwng nukha bises khe oro young generation tabuk nangma khe divert wng tongo. Abo one of kind kisa hoite ba o library ni bisingtwi kisu tabuk solve khai mano na. Tai o library romni oro sudu boi simi wngyawi romni kaisa employee ni news rok ba kisu government progressive latest news rok hoito ba collect khai mano. Chwng agi nugo Takarjala specially kaisa Toto Sanskriti ni kaisa oro tongo. Aro sasiro kisu potrika rok nugo. Jodi ang support khainai, ya khe ba local newspaper rok kuno na kuno ekta collect khai hinkhe jara public rok phai oro interested manai, boi simi kono somoi kaisa simi boring khai wngo. Aboni bagwi kisu ta chwng correlated library bai je tongmani ta, employee news rok abo tongkha khe belai chanai, ang abono kha khe ang fully support tongkha beparo. Obo kaisa hoito ba Tripura ni kaisa laibuma wngmano, chini Takarjala je boyani hatio je kaisa wngmani, hoito ba khe kaisa itihas ba laibuma wngnani ekta chance tongo, abo hoito chwng sakni wngthanai. Aboni bagwi ang special oro tongnai jotono ani kha bai nokno koinai. Norok special norok uddog nanai, bises khe oro kisu social organization borok tongo, senior citizen tongo, bazar ni committee ni bebak tongo. Chwng joto bagwi jodi no samung khai thango hwnkhe o library twrwk twrwk khlai. Kintu chini je nokphang tongo kaisa khai rwkha aswk kintu obo naikhe ni khene dui chal sanai hai kintu abo chini responsibility tongo. Chwng o jokhon no norok kaisa retirement thangkhe chwng obono full support khai mano. Aboni bagwi ang bisi kok ler naiya. O library tei kotor kuchuk wngthung, public ni jate somosya bo involve wngthung, aswk narwknai ani kok mwthangkha, hambai. Modi panda soba rogo, tokhono ani je simani ba ani je uansukmani, abono ang sanai, borom gwnang chini sobani okra, tai chini phaimanda phaimani narai motom, jora ni khorangni uko, tai manda phini joto ang joto bung samya jotono ani khapangni khulumung yapharwi ang kok thaisa thani sanai. Ang to thik sijaya, gani bohok bo kisa lekha pora le kole kom, kisa ang class 10 jora pori joto. Ni sana rwngya, tobe ang je mokol bai nukmani, abono kisa sai khna nai ya. Karon o library ni sopno, obo je bwswk je kuchuk kotor, abono chwng uansugwi maya, uansugwi maya abono. Abo chwng jodi kisa uansugwi bwkha bai uansugwi bekha khlainai khe chwng abo poriskar khe sai mannai. Ekta thana, bo ani singkala rok khani bagwi tongo. Kintu bo to gondogol wngmani pore se, kintu ekta library, boni thani jodi nwng abai samajik sikha tongkha hwnkhe, bo susto somaj wng thango. Ekta haspatal, ei je Takarjala haspatal, bo jototuku chikitsa khlai hamri mano. Aboni sai ekta library tei pas gun khomota tongo. Je boni prevention ni madhyome, pori simani madhyome, pori simani madhyome ar o hospital se dorkar nai wng thung. Karon jara sinai susto borok rok, borok niyomito byayam khlaio, niyomito jeta chathai, jeta bobono chana nang, bobo chaya khe chaya, aborok jotono chai susto khlai tongo borok. Bono osusto wngma se nukya. Kaje chini a private je, abono sinani bagwi chwng oro joto bai borok boi pori, pai pori maya. Kaje o library kaisa tongmani abo je bwswk asirbat. Chwng oro atwi boi rok mankha khe. Ei je somaj sringkholni bagwi ekta thana joto somajno rokha khlainani bagwi totpor khlainai jebabe force rwi ma tongo, abo kunu dorkar nangla. Karon joto borok je sobbo wngkha hwnkhe, saitik bai chubuk wngkha hwnkhe, o mane eto susringkhol somaj phai sokphai. Modi botor soba rogo chwng kebo wal lima rok nukla. Agini jugo chwng tam hwnmani, chuak bwtwk twksa pailai malaiya, murkuk paisa rwi pailai. Chwng to khajijak nukjak ba. Hingke tabuk abo kwrwi kha, aste aste abo simani bagwi. Ei je sinani khe library ni dorkar. Abo omoni je bwswk gurutto. Abo tabuk chwng uansuknai je ekta haspatal jotoku treatment khlai mano, jotoku somaj, mane, elakano kaham khlai tongwi mano. Ato susringkhola tai, tam hwnani, mani tongnani, si tongnani, mani, pugo mani, somosto kichu phai sokphaini o mani. Kaje omo ani sanani kok khe ang to bisi sana rwngya ba. Onurudh, chwng oro jara manjak phainai, o protek jono somli wngnai, o library no kuchugo tisanani bagwi. Chwng protek jono abo hai khe ba sak lainai, je sijanai bono yak phologwi riya sak poito. Kunino tai kwlwkjak rok kasai maya. Obono ani onurudh, hambai, jotono khulumkha.